Azul, lḥemdullah, yettwaxdem ubrid akini i d-yezgan di tɣiwant n Ṣṣwamaɛ, ma ur ɣliṭeɣ ara. D yiwen n umerṣun n ubrid i yeqqimen waḥed n 8 chur i yir lḥala. Newwi-awen-id ttṣawer fell-as, deg ubrid yettawin i Cɛufa alamma d, amek i s-qqaren, At Zellal, abrid i d-yettṣubbun deg At Zellal, i tɣiwant n Ṣṣwamaɛ. Niqal abrid-agi ya Laṭif, a wen-id-iniɣ, nessufri, nɛedda, ur ttɛeddayeɣ ara mkul ass, nekkini ɛeddaɣ-d kra iberdan sinna kan. Vraiment, c'est une catastrophe i teǧǧan waḥed d agguren, waḥed n 8 chur neɣ aseggas, imahat, d wamek atan, lḥemdullah, tura xedmen-t, tzemrem ad tɛeddim deg-s, d aṭapi, lḥemdullah, kullec itteddu akken iwata deg umkan-agi, deg ubrid-agi-nni, nniɣ yettawi deg Cɛufa alamma d tama n Bubhir, lǧiha n Bubhir, umbeɛd ad d-tawḍem alamma d le rond-point-agi-nni dagi-nni, ubrid yettawin ar At Zellal, ar Ṣṣwamaɛ, d asawen akkit. Donc, voilà, vraiment, lḥemdullah, mi yettwaxdem akkagi tura, tettker-d temdint tamecṭuḥt dagi-nni. Tanemmirt.